Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala alaina rasula bidinil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil anam wa ala alihi wa sahbihi nujumul ihtida'i fil dhulam wa ala tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumil azdiham. Amma ba'du, faqala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man nasiya salata alayya faqad akhta'a tariqal jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqa ma'a rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadirin jamaah muhadarah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ta'zim lentuan yang pertama kalinya kepada pimpinan Dayah Raudatul Muna selaku gure getanyo bersama Syekhina Syekhina getanyo Al-Murabbi bagi getanyo Bandung beserta dengan keluarga di tempat. Ta'zim lentuan kepada seluruh dewan-dewan guru, tengku-tengku yang sama-sama mengajar di sini di Dayah Raudatul Muna. Begitu pula ta'zim lentuan kepada seluruh santri yang sama-sama mengaji di sini di dalam Dayah Raudatul Muna yang kita cintai ini. Hadirin jamaah muhadarah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sekiannya makhluk Allah, maka sebahagian daripada makhluk Allah yakni manusia. Dari sekiannya pula manusia, Allah Subhanahu wa taala memilih beberapa orang utusan, yang mana utusan tersebut getanyo turi yaitu dengan nama Nabi dan Rasul Allah. Maka dari sekiannya para Nabi dan Rasul Allah, alhamdulillah getanyo Allah Ta'ala kudrah, Allah Ta'ala iradah menjadi sebagai umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam kesempatan yang mulia ini, izinkanlah lentuan dan sampaikan bacut tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perihal menjelang kematian beliau. Namun sebelum panjang lebar lentuan pegah, patente nasalah nyan bukanlah ata lentuan sengaja, tapi memang nyan yang ehnan kadar ilmu yang tuan miliki. Maka bila na kesilapan, atau kesilapan yang mohonlah untuk ketanyo maklumi, karena lun mantong sama-sama mengaji. Alhamdulillahirabbil alamin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir pada bengah uro yang mulia, yakni uro Senin, tepatnya pada tanggal 12 Rabiul Awal, yakni pada tahun gajah. Pakon dinamakan tahun gajah tahun kelahiran Rasulullah karena tahun tersebut terjadi salah sebuah peristiwa yang sangat-sangat luar biasa yang hendak pernah terjadi dalam sejarah.
yakni peristiwa sekelompok orang ingin merobohkan Kaabah Baitullah, namun oleh Allah Subhanahu wa taala hindarkan Kaabah, pelihara Kaabah sehingga orang-orang tersebut tak mampu untuk merobohkan Kaabah. Maka oleh Allah Subhanahu wa taala mengenang peristiwa pasukan yang bergajah yang ingin menghancurkan Kaabah dalam sebuah surat yang dinamakan dengan surat Al-Fil. Jamaah muhadarah yang dirahmati oleh Allah, Nabi Muhammad sebagaimana yang kita tupu, beliau adalah seorang yang yatim. Di saat beliau dalam kandungan ibundanya yakni Aminah 2 bulan, Allah Subhanahu wa taala ngejok pulang ayah gaknya yakni Abdullah bin Abu Talib. Di saatnya ayahanda beliau tengah nejak mekat unang Syam, namun di tengah perjalanan sakit sehingga nua di bawah Allah. Maka lehnya lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diasuh oleh kakek beliau yakni Abu Talib. Dalam asuhan kakeklah beliau dididik, dididik dan diajarkan segala sesuatu. Maka dalam sejarah singkatnya tumbuhlah beliau hingga dewasa, dan di umur beliau 25 tahun dikawinkan oleh paman beliau yakni Abi Talib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan seorang wanita yang bernama Khadijah binti Khuwailid. Yang Khadijahnya adalah istri pertama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khadijah merupakan istri yang pertama walaupun Rasulullah le istri. Rasulullah dalam riwayat berpegah nalai belahara perumah. Dalam riwayat yang lain berpegah nanti belahara perumah. Ahwati Rasulullah mantang hudib 2 perumah Rasulullah yang kaawai kedahuli beliau. Yang pertama Khadijah, yang kedua Zainab. Maka dari Khadijah pula lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai keturunan-keturunan. Namra anak Nabi melalui Siti Khadijah binti Khuwailid. Yang pertama anak Nabi melalui Siti Khadijah dinamakan Al-Qasim. Qasimnya Hanatib. Jamaah muhadarah, Hanatib gaknya kemudian dalam dunia. Cuma dalam riwayat berpegah gaknya 18 bulan kang kemudian dalam dunia. Maka luhnya wafat. Kemudian anak Rasulullah yang kedua kebuhnan Abdullah. Maka Abdullah pun lagi abang gaknya Qasim. Hanatib pula cik kemudian. Abdullah cuma lebih awal lam gua ni ba Allah di saat umur gaknya cuma 70 ura lam dunia. Maka kelahiran Abdullah pada watenan di saat Rasulullah tengah ban kong diangkat menjadi sira Rasul, yakni Rasulullah diangkat menjadi sira Rasul ba umur 40 tahun. Kemudian anak Rasulullah daripada Khadijah pula yang anak inang yang paling tua yang dinamakan Zainab. Maka Zainabnya pun salah sira daripada anak inang Rasulullah yang sempat hijrah bersama Rasulullah, dan wafat Zainabnya pada tahun ke-8 daripada Hijriah. Kemudian anak Rasulullah lam dinamakan dengan Ruqayyah. Ruqayyahnya sempat raya dan dikawinkan oleh Rasulullah dengan anak Abu Lahab yang nama di Atabah. Maka tatkala Rasulullah bersiarkan agama Allah, Abu Lahab memang kata duri dalam sejarah Islam jika orang tak benci pada Rasulullah. Maka tatkala anaknya yang kawini bunuh anak Rasulullah geyucai, maka tatkalanya kalah anak Rasulullah yakni Ruqayyah ka diceraikan li Aqabah.
Maka ahwatinya kepada Sayyidina Osman bin Affan gekawini Ruqayyah. Hana trip ngemuhdib dengan Sayyidina Osman bin Affan, Ruqayyah pun wafat. Maka ahwatinya kulalam Rasulullah na ani inang tirata yang gebuhnan dengan Ummu Kalsum. Ummu Kalsumnya lagi kejadian pada kakak beliau yakni Ruqayyah. Gekawini oleh Rasulullah dengan anak Abu Lahab pula yang nanggotnya Utaidah, yang nanggotnya Utaibah. Utaibahnya lagi kejadian bunuh citbah Ba'atabah yang mana geyucai oleh ayah anak Rasulullah geyucai. Maka Ummu Kalsum pun diceraikan. Maka awati wafat Ruqayyah li Osman bin Affan kepulang li Rasulullah. Kepulang li Rasulullah Ummu Kalsum kepada Utsman bin Affan. Maka dalam sejarah ketanyakan adat pulang alih yang terjadi pada masa Rasulullah yakni anak Rasulullah yakni Ummu Kalsum. Hanatib wadenya ke Ummu Kalsum wafat dalam sejarah kepegah wafat Ummu Kalsum ni baktun yang ke-10 daripada Hijriah pula. Jamaah muhadarah yang dirahmati oleh Allah, anak Rasulullah yang paling tulut daripada Siti Khadijah yakni Fatimah. Fatimah ke anak yang paling ubun, anak yang paling kenal. Maka Fatimah, dari Fatimah lah cucu-cucu Rasulullah. Nah, di saat Fatimah raya dikawini oleh Rasulullah Fatimah dengan Sayyidina Ali. Dari Sayyidina Ali berkahwin dengan Fatimah, maka lahirlah Hasan dan Husain serta keturunan-keturunan Rasulullah yang lain-lainnya. Kemudian Namra anak Rasulullah yang berasal daripada Siti Khadijah binti Khuwailid dan Nasirah anak Rasulullah yakni gebuhnan Ibrahim yang berasal daripada Sidra Lamid yaitu Mariatil Qibtiyah. Lamid Mariatil Qibtiyah yang adalah Sirah Lamid yang gejuk oleh Sirah Raja Mesir yang nanggoknya Muqayqis. Kenapa kon gejuk Lamid kepada Rasulullah? Kejadian ini terjadi di tahun yang ke-7 Hijriah. Waktu Rasulullah kirim surat-surat kepada para raja-raja, termasuk waktunya yang kedong kirim surat Raja Mesir yakni Muqayqisnya. Maka tatkala terus surat Rasulullah untuk mengajak rajanya untuk memeluk agama Islam, berupa bukti Raja Muqayqisnya hana diterima dengan segera. Dalam arti kata goknya hana diterima dan diberilah balasan surat dengan balasan yang elok, yang ket hana bantah, hana ejek, hana daku, cuma bahkan lam bersedia lam li Raja Mesirnya Sabah Lamid kepada Rasulullah, dihadiahkan kepada Rasulullah. Maka daripada Lamidnya ke Mariatil Qibtiyahnya lahirlah Sirah anak Nabi yang gebunan Ibrahim. Namun hana trip Ibrahim kemudian dalam dunia, cuma 17 bulan kong Ibrahim sempat mudib dalam dunia. Lehnya wafat dua ni ba Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka demikianlah nyatakan sejarah singkat tentang anak-anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang na 7 orang. Maka tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki tahun yang ke-10 daripada Hijriah, mulailah watingan Rasulullah mulai merasakan perubahan pada tubuh. Rasulullah mulai merasai hangat-hangat pada tubuh. Yang mulai kecom-combe di para sahabat di saat Rasulullah memasuki bulan Ramadan, tahun yang ke-10 Hijriah. Di awal bulan Ramadan hingga berlanjut bulan Syawal dan tamamlah bulan haji yakni Zulhijjah.
Wati terus bulan haji nyan kenyan haji Rasulullah yang terakhir, yakni nibatun yang ke-10 daripada hijrah, sehingga hajinya berhubungan dengan haji wada, haji perpisahan. Di saat haji tun yang ke-10-nya, sesuatu perkara yang artinya sahabat hanya gesangka bahawa na isyarah kepada wafatnya Rasulullah daripada perkara tersebut, di mana pada tun yang sebelum di saat Rasulullah mengerjakan haji, Rasulullah tapi kekurban dua nek kameng. Namun di tun yang ke-10-nya Rasulullah gekurban 100 nek kambing, 100 nek unta. Namun perkara yang tiada lagi biasalah, 100 nek unta tersebut hanya gesembelih kera oleh Rasulullah. 60 nek unta gesembelih kera oleh Rasulullah. Kemudian sisa lagi legejuk bak Sayyidina Ali ke teruskan hingga terus 100 nek. Buatnya para sahabat hanya merasa takut, hana tinggatnya adalah salah sebuah isyarah yang diberi oleh Rasulullah. Pakon temah gepegah oleh ulama-ulama sirah, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nibatnya gesembelih 60 nek unta dengan jaroro katnya, mengisyarahkan kepada umur Nabi cuma 60 ton, 60 ton. Lehnya dilanjutkan oleh Sayyidina Ali. Begitu pula ulama sirah kepegah li Rasulullah gesembelih 60 buah unta pakon ni bak haji ke-10-nya ataupun ton yang ke-10-nya, karena Rasulullah hanya ingin tip ton daripada umur yang gaknya lalui tanpa nak berkorban. Maka ahwati ton yang ke-10-nya dalam musim hajinya Rasulullah berkorban sebanyak 60 unta. Jemaah muhadarah yang dirahmati oleh Allah, sehingga habis bulan Zulhijjah masuklah bulan Muharram. Ahwati tamang bulan Muharram kamulailah Rasulullah merasai sakit dan mulai tercium sakit Rasulullah pada di saat Rasulullah tamanglah bulan Safar. Di akhir bulan Safar Rasulullah memang merasai sakit, sehingga Rasulullah nakun bak para isteri. Salah satu isteri Rasulullah watinya iaitu Aisyah, dan bak sahabat-sahabat pun nak ketong oleh Rasulullah. Pun nak Rasulullah, wahai sahabat lun rasa pedih dalam hati. Lagi-lagi bak babah lun terasa mantong racun yang tersisa. Cuma badan Rasulullah ketegukkan racun, badan Rasulullah kecil racun yang terjadi di masa tahun ke-8 daripada hijrah. Wati Rasulullah ketaklukkan Bani Khaybar. Wati Rasulullah pemenang perang dengan Bani Khaybar, telah tabur daripada bangsa Yahudi di negara Madinah. Wati Rasulullah gejak sebuah hidangan yang disediakan oleh awak Khaybar. Ahwati dalam hidangan yang dikerli sahabat-sahabat Khaybar watinya, ya Rasulullah, apa yang dan sukai daripada kambing? Toh aso yang paling menggalak daripada kambing. Maka Rasulullah nak pegah lon paling galak, paling lon sukai iaitu gaki bagian liku. Maka watinya bersedia le sira urinong gaki bahagian liku kambing ke peduk di liku Rasulullah. Yang namun gaki kambing guna ke awai dilumuri dengan racun, yang racunnya tat dahsyat dan tat mematikan. Ahwatinya Rasulullah kecicipi yang kepajuh daging kambing guna. Ahwati Rasulullah kepajuh, wati kecok Rasulullah ke peduk bak babah daging kambing guna.
Maka gedegur di malaikat, dihentikan oleh malaikat Jibril, sehingga dia pegah bak Rasulullah, ya Rasulullah, yang mana kambingnya ka diracuni. Maka watinya Rasulullah gulai demam. Dalam riwayat kepegah hana khilaf ulama sirah pada menyatakan Rasulullah nak pajuh daging nak masukkan daging kambingnya ke dalam mulut. Nyan hana khilaf. Namun yang nak perselisihan bab masalah geun. Menyo ketelan yang sebahagian ulama nak pegah hana dan sebahagian kepegah na. Tapi menyo bab masalah ke peduk bab babah bandung pegah na. Maka awate tu berita daripada malaikat Jibril, bagah-bagah li Rasulullah gulai demam potongan kambing bunuh. Na dua-dua sahabat Rasul kata lanjur ke pajuh bunuh daging kambing. Maka pada ketikanya seketikanya laju wafat sahabat Rasul dua-duanya. Dumnya dahsyat racun yang dibuh pada asal kambingnya. Maka awate Rasulullah katru khabar daripada malaikat Jibril yang mana daging kambingnya kaguh racun. Ditanyong oleh Rasulullah, toh hidangkan yang lagi rupa, toh yang pugot yang lagi rupa. Maka watinya gehoilah burung yang pugot hidangannya, yaitu siro perempuan ya daripada Bani Khaybar. Ditanyong oleh Rasulullah bak sinongnya, wahai perempuan pakon gata kena racun lon. Maka leh perempuannya gekun, ingkana nabiyan falay yadurrahu wa ingkana kadziban arahanallahu minhu. Jika betul katanya Rasul, sungguh kata hanjit di mudarat le racunnya. Namun jika gata adalah urang yang sulit kon Rasul, maka kamu akan bersenang oleh Allah Ta'ala gara-gara gata mati kena racunnya. Benan jawab sinongnya tanpa narasa malih, tanpa narasa bersalah. Namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana terjadi sapu watinya. Pakon Rasulullah sida urang yang sehat. Tubuh Rasulullah sehat dan kuat. Tegar Rasulullah sehingga racun bunuh yang bekasan-bekasan mungkin liur Rasulullah yang mencampur racun hana tak berpengaruh bagi tubuh Rasulullah pada watinya. Maka di saat duduk Rasulullah dengan sahabat, gekente ya sahabat lon lam babah lon mantong terasa racun yang ada terpajuh di saat Khaybar, di saat hidangan Khaybar bila terasa kat babah lon racun yang mantong. Awade yang ke le sahabat ka getupu bahawa Rasulullah sakit karena kamulai terjadi efek daripada racun yang pajuh hawainya. Maka trip Rasulullah di akhir bulan safarnya mulai lom Rasulullah berat tak sakit. Dumna berat sakit Rasulullah, ukuran Rasulullah watinya payah kepapah li sahabat untuk jak sembahyang. Di saat Rasulullah kena jak sembahyang li sahabat-sahabat kepapah Rasulullah. Ahwati geba Rasulullah bak mihrab hana sanggup li Rasulullah untuk menjadi imam. Maka geperintah Abu Bakar gayu imam. Rasulullah ulikut. Maka ahwati pada saatnya selesai kesembahyang berjamaah Rasulullah atas mimbar gepegah tentang padung-padung perkara ba umat, padung-padung perkara ba sahabat. Yang mana watinya li Rasulullah deken ba sahabat. Apabila di antara sahabat lonyo yang ahwati lon pupul sesuatu yang tertimpa yang kenompoh dengan sebab lon mubutnya, maka oleh uronyo mohon balaskan pukulan yang terjadinya. Maka sahabat wadanya bantu hanaso yang sebut lehnya lom kadang bak babah lon nekal Rasulullah na ditibit kata-kata yang menyakiti hati urang. Maka uronyo le siap neken balah dengan aduh lon. Na bertibit dengan kata-kata yang pernah lon lontarkan kepada lon uronyo. Watinya sahabat bantu hana siro yang seut hana sahabat kaget
Nyo kata-kata menokon kata-kata di saah biasa-biasa di. Nyo kata-kata mengisyarahkan Rasulullah ingin berpisah, kena berpisah dengan para sahabat. Maka Rasulullah pun ulang-ulang lam sehingga neken Rasulullah. Tohna di antara katanya yang na mungkin lon mutang hingga goh selesai lon bayu. Maka watingan na salah sila sahabat berpegah lon na baklon na hutang ron ya Rasulullah dan pernah na hutang baklon. Maka watingan segera hari Rasulullah gayu bayu hutangnya. Ahwate selesai nyan Bandung. Rasulullah berat lam sakit. Tamonglah bulan Rabiul Awal. Ahwati kata mong lam bulan Rabiul Awal sakit Rasulullah kamulai lam berat. Sehingga watinya Rasulullah gelake izin bak para istri koknya. Gelake izin untuk koknya tinggal di rumah Aisyah. Pakon tema Rasulullah gelake tinggal di rumah Aisyah karena rumah Aisyahnya adalah rumah istri Nabi yang paling tato dengan masjid. Jarak mihrab ataupun intang dong imum dengan rumah Aisyah cuma lebih kurang 22 meter. Tatkala Bilal gekumandangkan azan, di saat Bilal selesai gekumandangkan azan keketok sabi rumahnya. Ahwati keketok kemasuk li Rasulullah di dalam rumah, iqamah ya Bilal. Ahwati leh kesuutnya li Bilal gedang ke iqamat. Lehnya Rasulullah selesai iqamah Bilal ke tibit dan gedang menjadi imam. Maka li Rasulullah tinggallah di rumah Aisyah. Ahwati tuh di sinan trep sakit Rasulullah sehingga tepat di 12 Rabiul Awal yakni Urarabu tahun ke-13 Hijriah. Di saahnya ke bak bengah duha Allah Subhanahu wa taala diperintahkan kepada malaikat Jibril, ya malaikat lon Jibril, temui legata malaikat Israel. Temui legata malaikat Israel dan sampaikan kepada malaikat Israel untuk jemput kekasihku Nabi Muhammad. Maka ahwatinya jak malaikat Jibril mumpok dengan malaikat Israel. Terus malaikat Israel jaklah urungnya turun kena udunya. Ahwatinya na sajan malaikat Israel putra malaikat yang lain. Malaikat Jibril, malaikat Israel, malaikat Israfil, malaikat Mikail. Putra malaikatnya turun untuk kena jak jumpai Rasulullah. Ahwati terus di langit dunia li malaikat Jibril neken, wahai para malaikat, lon hanjit lon lanjuti perjalanannya. Silakan urun dan lanjuti. Neken li malaikat Israel, wahai Jibril, bukankah Muhammad itu kekasihmu? Engkau sering berjumpa dengan dia, sedangkan kami hanya kali ini berjumpa dengannya. Maka awatinya li Jibril nasaut, han sanggup lun kalan sahabat lun yakni Nabi Muhammad gegarik nyawang, maka silahkan urun mentong yang jak. Maka awatinya li malaikatnya le getun kena udunya. Terus sampai rumah Rasulullah diketok dek pintu Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Terdengar watinyan salam daripada jami di luar. Ahwatinyan li Fatimah na samping Rasul dan istri-istri Nabi pun na samping Rasul. Nekel li Rasulullah ya Fatimah nebuka pintu. Ahwati Fatimah getibit gejak bak pintu menang buka pintu gekalan urang hana di luar. Jangan ketuk nama pintu mengumpuk dengan Rasulullah, ya Rasulullah hana urang di luar. Gekal li Rasulullah watinya urangnya kana samping dot. Tu nama urangnya mereka
malaikat pencabut nyawa beserta malaikat Mikail dan malaikat Israfil. Maka ahwati li Fatimah kedengar sabda Rasulullah tersebut, Fatimah mulai sedih. Lam sedihnya Rasulullah kehoi Fatimah, ya Fatimah nebedolun. Ahwatinya gedekati tak lunyung Fatimah bak babah Rasulullah. Ahwatinya gekalan le istri-istri Rasulullah yang lain. Fatimah menang gebisi sesuatu li Rasulullah, tak kuatinya temu sedih dari wajib rawat muka Fatimah sedih dah temu watinya. Dan pada ketikanya pula tiba-tiba Fatimah ka dekim ahwatinya selesai nibaknya ketanya untuk le sahabat-sahabat, pakon ya Fatimah kata wati dibisik oleh Rasulullah, tiba-tiba raut wajahmu sedih. Dan pada ketika nyan pula tiba-tiba ka senang rupa jingkeun le Fatimah yang mana Rasulullah nepegah baklun, mungkin uronyo ketanya berpisah, uronyo tu lun wo di ba Allah Subhanahu wa taala. Maka watinya Fatimah sedih. Dalam kesedihannya Fatimah ahnya gekel li Rasulullah, ya Fatimah be sedih gata adalah ahli lun, keluarga lun yang paling dahulu mengikuti lun. Memang Fatimah wafat bak bulan Ramadan, 6 bulan leh Rasulullah wafat, Fatimah wafat hana trip di bak watinya. Daripada ahli keluarga Rasulullah, Fatimah lah yang dahulu wafat setelah wafat Rasulullah. Maka ahwati roh le malaikat bunuh kana di samping Rasulullah. Gayulah bak para istri Nabi, bak para sahabat untuk maji'uh. Maka tatkalanya Rasulullah bekalan di antara para hero malaikat bunuh, bekalan oleh Rasulullah malaikat Jibril hana. Maka wati ketikanya oleh Rasulullah dekan, ya Israel, ho sahabat lam Jibril. Maka Israel najawab watinya, ya Rasulullah, Jibril hang getim ikut sajan kamu. Ahwatinya nekel li Rasulullah, Jibril, wahai Mikail, tolong panggil Jibril. Napa buhai yang kena lu sampaikan kepada abangnya. Maka watinya li Mikail kejap kemumpuk dengan Jibril. Dengan leh singkat watinya teruslah malaikat Jibril. Ahwati terus malaikat Jibril, wahai Jibril, gekel li Rasulullah, tolong sampaikan haba-haba gembira yuhkalam dan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Ahwatinya li malaikat Jibril napegah, ya Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala, para ruh-ruh para nabi-nabi dan sekalian malaikat-malaikat sedang menunggu ruhmu ya Rasulullah. Ahwatinya alhamdulillah gasawat ya Rasulullah. Pulamna ya Jibril, nekelam le malaikat Jibril, ya Rasulullah, syurga Allah Ta'ala buka ba uronyo ban bandum, pintu surga gepehah ubidum naluhah. Ahwatinya bida-bidadari ditunggu meriti, ditunggu kata ya Rasulullah. Watinya nekal ya Rasulullah, alhamdulillah. Pulamna berita ya Jibril, nekelam ya Jibril, ya Rasulullah, lo mompak kabar gembira daripada Allah, yang mana surga Allah Ta'ala haramkan atas para nabi-nabi yang sebelum engkau, yugalah engkau memasuki surga tersebut. Alhamdulillah ya Ta'ala Nabi wadinya. Namun di saahnya li Rasulullah neken bak Jibril, ya Jibril, bukankah berita tersebut itu menyangkut tentang diriku semua? Nyan berita dan apakah nyan atas dan bandung ya Jibril? Konyan yang dan maksud berita gembira.
Yang lon maksud adalah umat lon kiban sepeninggal lon nyandung Rasulullah rap meninggal. Ketanya umat mandang kiban hai ahwate hanali gapnya. Ahwatenya li malaikat Jibril keun menyomenan permintaan gata nepreh Rasulullah diat lemumpok dengan Allah Taala. Lehnyan balik malaikat Jibril nekeun tok bak Rasulullah. Lon mumpok khabar gembira ni bak Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Taala nepegah sepeninggal ron ya Rasulullah, umat gata apabila berpegang kepada Al-Quran dan Sunnahmu, maka orangnya akan ridha oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang berpegang kepada Sunnah Al-Quran dan Sunnahmu, orang-orangnya yang ridha dan kecintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan orangnya akan selamat baik di dunia maupun di akhirat, walau pih gata kahanali ya Rasulullah. Watinya menang kita oleh malaikat Jibril, Rasulullah nekim alhamdulillah. Ka senang Rasulullah watinya. Wati dalam ketikanya le isteri Nabi yakni Aisyah, oi anak Nabi yakni Fatimah, watinya kekalan bak raut wajah Nabi na lagi sesuatu yang kau inginkan. Maka awak yang kalah kedupulah li Fatimah bahawa Rasulullah ingin bersiwak. Maka gecoklah siwak, gemesiwak tak Rasulullah dengan siwaknya. Awak dia selesai bersiwak, tersenyum kembali Rasulullah. Di saatnya pula geken le malaikat Israel, perintah Allah Subhanahu wa taala gayu kunjung kepada kata ya Rasulullah. Begitu pula kena apabila nak izin daripada engkau, gayu cabut rohmu. Maka watinya Rasulullah neken bak malaikat dan para sahabat yang bukankah nabi-nabi yang dahulu leh selesai bandung gedakwahkan agama, leh selesai bandung kepegah tentang perintah Allah Subhanahu wa taala, mereka pun pulang, mereka pun berjumpa kembali dengan Allah. Maka urolun so yang tenang mumpok dengan Allah taala. Maka tatkala watinya deken le Rasulullah, ya Israel, kerjakanlah tugasmu. Maka watinya kamu po izin daripada Rasulullah, mulailah Israel laki geken ya Rasulullah, nyokeh cara lentarik nyawang yang paling lembut, yang hana cara li untuk lemperingan nibak meno cara. Maka mulailah roh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari ujung kaki bacut-bacut, lebihlah ujung kaki kan ditinggal dia. Lehnya bak musad, bak dada ahwatin roh watinnya gekal di Rasulullah. Nawasid bak mandum yang di sinan. Salat. Apa makna Rasulullah wasit sembahyang? Geyu jaga sembahyang, geyu pelihara sembahyang, geyu ingat sembahyang. Lehnya wasit di Rasulullah di bak aki-aki hai udip aki-aki waknya udip. An-nisa uri inang beta poh-poh, uri inang beta hormati, uri inang beta pelihara, jo hak-hak uri inang. Maka sebahagian wasitlah Rasulullah tentang budak dapat merdekakan, bek sengsarakan budak benar tak beri hak-hak ji. Maka ahwati akhi daripada lisan ataupun tutur daripada Rasulullah yang tibit, ummati. Maka watinya ni bak bengah duha yang mulianya Rasulullah ka ketinggai dunia. Ahwati Rasulullah ka wafat, menyebarlah berita tentang wafat Rasulullah ban sigam Madinah.
Ahwatinya dari sahabat-sahabat rohlah berita wafat Rasulullah bak Sayyidina Umar. Ahwati roh berita tentang bahawa Rasulullah wafat bak Sayyidina Umar. Sayyidina Umar haik ketimong berita tentang Rasulullah wafat. Sehingga Sayyidina Umar mengancam tota orang yang ken Rasulullah meninggal akan kepancung, akan gedak nyandum dia Umar watinya bengeh dan haik keterima berita yang duka hadnya. Sehingga neken Sayyidina Umar, man qala anna Muhammadan qad mauta, so yang ken Nabi Muhammad sungguh jika mati akan luntak sekulannya. Maka dalam ketika Umar nyo bengeh, Umar tidak orang yang berani, tidak orang yang tegas. Namun hati di saat mendengar bahawa berita Rasulullah wafat, hatinya haik diterima oleh hati. Sehingga Umar bengeh, dumnya tak sedih Umar kedengar beritanya, bengeh Umar hatinya. Sehingga rohlah Abu Bakar neken ba Umar, ya Umar, geken tak li Abu Bakar firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma Muhammadun illa rasul. Betapa ya Umar, Muhammadnya bukanlah sira Tuhan, Muhammad adalah sira utusan. Qad khalat min qablikum, sebagaimana rasul-rasul yang kawai, sebagaimana rasul-rasul nabi-nabi yang kawai, Muhammad pun sebagai sira utusan, kon sira Tuhan. Neken lese li Abu Bakar watanya. Afaman mata au qutila in qalabatum ala aqabikum, pekeh dina di saah kata tupa Muhammad nyo mati atau Muhammad nyo dibunuh, pekeh kata akan kembali kepada ajaran ataupun agama kata yang sebelumnya. Ahwati lagi bacakan ayatnya li Abu Bakar, gemetarlah Sayyidina Umar watinya, sehingga pedeng yang gemat Pak Jaro guna untuk ancam gap tatana berita tentang Rasulullah, tiba-tiba tersungkur bak tanah Sayyidina Umar watinya. Dan bukanlah Sayyidina Umar mantong yang merasa ataupun yang haik keterima berita bahawa Rasulullah akan meninggal. Roh-roh sahabat Rasulullah yang lain termasuk watinya Bilal bin Rabah. So Bilal bin Rabah yang masyhur dalam agama, yang masyhur dalam Islam, yakni tira muazzin. Ahwati Rasulullah roh berita bak Bilal, Rasulullah kahanali li Bilal haik keterima cit dukanya, sehingga li Bilal bergegas watinya geplung kedih unang Rasyam. Han getim-tim wa Bilal. Nah sahabat-sahabat dia bujuk Bilal, ya Bilal, tahu tiga gua kena Madinah. Tahu ya Bilal tiga gua Madinah, kamu hawa mendengar surah, hawa dan bersapat dengan ron. Bilal han getim wa kena Madinah. Sehingga trip nibaknya teruhlah Hasan dan Husain, cucu Rasulullah. Gejak ba Bilal, ya kakek Bilal, pulang ya Bilal ke di Madinah. Kamu rindu kepada suaramu, kamu rindu dan benar saja kamu. Ahwatinya karena Hasan dan Husain yang terus bak Bilal, Bilal pun gebalik, pakon gebalik. Hasan dan Husain cucu Rasulullah, Hasan dan Husain cucu Rasulullah. Masa cucu Rasulullah yang laki hana dipenuhi. Ahwati wa Bilal kena Madinah, bak subuhnya li Bilal dikumandang azan. Ahwati li Bilal dikumandang azan, terdengarlah suara Bilal ban sigam Madinah. Ahwatinya li penduduk Madinah dibit berbondong-bondong, diken terorowaknya. Pekeh kata duri nyosunya, bila suaranya yang bersuara, bila suaranya yang berkumandang azan, sungguh pasti Rasulullah na di sini. Rasulullah ka bangkit lom.
Rasulullah akan hadirlah, maka berbondong-bondong urung jak. Namun kenyataan di watinya ahwati terus penduduk Madinah kenan masjid yang na bertemui cumalah Bilal dan sahabat-sahabat Rasulullah yang lain. Maka dumnyan ke sedih para sahabat, dumnyan ke para sahabat hanai keterima bahawa Rasulullah kaminggai ke yang lalu-lalu sahabat geplung kedih berjauh-jauh. Dan le sahabat-sahabat yang menetap mentong di Madinah karena dengan kekuatan iman, dengan tabah dan kesabaran yang kuat, le sahabat-sahabat yang tinggal di Madinah watinya mentong. Jamaah muhadarah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkinlah cuma ke sekedar cerita tentang wafatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan terdengar cerita yang lainnya tentang menjelang wafat Rasulullah, getanya bertergugah hati, bertergetok dalam hati, getanya rindu kepada Nabi, getanya cinta kepada Nabi, getanya berharap bersajan-sajan Nabi. Jangankan getanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mentang dari zaman kon kata rindu kepada getanya, sehingga li Rasulullah bak sabah khutbah nekel li Rasulullah bak sahabat-sahabat, ya sahabat lon kalan sabah prung yang nanti haud. Cuma li sahabat ketanya, ya Rasulullah, untuk siapakah prung tersebut? Ketua kungan ya Rasulullah. Maka Rasulullah nekel, ikhwani ya sahabat lon, ketara-tara lon. Watinan sahabat nekel, bukankah kami saudaramu ya Rasulullah? Rasulullah nekel, kon gatanya ashabi, gata sahabat lon. To citama saudara-saudara ikhwaninya gekel li Rasulullah. Siman-siman yang hantong pernah dikalau dan hantong pernah berjumpa dengan lon, tapi beriman kepada Allah dan beriman kepada lon serta diikuti segala sunnah-sunnah lon. Mudah-mudahan ketanya bandumnya termasuk dalam sahabat, termasuk dalam ikhwani yang dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Ehna kemantong yang jelas sampaikan pat-patna kesilapan dan kurangan, mohon sangat len dibermaklumi. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.